Ka lyer wa khlan bor da wan syndet ko ne deilang wa u slap wa jur bha heipor kamwa 5:30 janmiet, heiwa da chah tympat boon tylli ki chrot bordiñ ha chnong Rim Nongkhlieh wa em hapoh East Jaintia Hills District. Kini ki chrot bordiñ da hap ki cha ki yung ki sem kamjooh cha luti syngkeiñ, heiwa uwi da hap u ha u surok wa lai cha Saipung. Katkam wa pyntip u heh chnong ka chnong Rim, u HR Sutnga, da em kamwa 12 tylli haroh kini ki chrot bordiñ kiwa da pat, wei kam ka chnong da yaleh ki wow kyrïah ya kiwa hap cha luti syngkeiñ. Phuh chooh da pyntip wa ha ini wa jia, ym em wa mynsoo, wei ka bordiñ leh da pleh ko, kamtæ da nud ki wow kyrïah ya kini chrot bordiñ charot. Da pyntip u leh wa em leh ki deiñ kiwa da chah tympat cha luti syngkeiñ, wei da em leh ki dukan wa chah khyndang ha Yaw Cement, tangwa ha chnong Rim hi ym em ki yung ki sem kiwa chah khyndang ha kani ka lyer.